1, Union Feltre 1. Tanta roba, eh? Tanta roba, oh. Tuti lì a limite. Eh? Segna. 5, minuto 5. Vincenzo Cali con il numero Sì, terzo e 5. 20, Mattia Episcopo.